Saat ini guys, kita kedatangan tamu. Mereka ini adalah pemenang Aso Usei Remaja Teladan GMIM Moria Tountu. Halo, apa kabar? Baik. Puji Tuhan, baik. Oh, luar biasa. Mar, sebelum kita mo tanya-tanya lebih lanjut pa kamu dua dang. Boleh nda perkenalkan nama dulu, mulai dari Usei? Oh, ya. Halo guys, nama saya Angie Sneren, utusan dari Kolom 2. Perkenalkan, nama saya Willy Adimin, umur 16 tahun, sebagai Aso Remaja Teladan Jemaat GMIM Moria Tountu. Oh iyo, apa dang yang buat kamu suka untuk mengikuti pemilihan remaja teladan? Dulu. Kalau dari pa kita, karena so lia-lia tu retel-retel di luar dang, rupa dari cara dorang pe pembawaan, cara dorang pe bicara, cara dorang pe menjawab. Jadi torang rupa terinspirasi for mo iko. Deng for mo iko ni kegiatan ini dia supaya torang bisa cari pengalaman baru. Iya. Deng kalau pa torang kan di wilayah Pasan baru pertama to tong pe jemaat, jadi kan tergerak hati harus iko. Tunggu, kita potong dulu. Jadi ini pertama kali di wilayah Pasan. Iya, pertama. Oh, luar biasa. Pertama kali di wilayah Pasan torang pe jemaat. Jadi langsung tergerak dang, torang harus iko ni kegiatan for mo meramaikan lain salah satu. Mantap. Jadi, karena mungkin ini pertama dang katu. Memang, apa dang yang menjadi ngoni dua pe alasan dang untuk mo iko ini kegiatan ini? Yang pasti sih, for kalau di sini kan banyak pembinaan-pembinaan dari penatua dan kakak-kakak pembina. Oh. For mo merubah torang pe mental bagimana, for mo jadi remaja teladan, to mandiri, di waktu di karantina kan ada kegiatan-kegiatan to harus mandiri, banyak no perubahan. Itu yang bikin torang jadi tergerak. Oke guys, kali ini memang dorang pe kakak-kakak mentor dan penatua ada hadir sama-sama di sini. Oke guys, kali ini mungkin ada beberapa juga yang pertanyaan yang kita musti bilang pa kamu dua dang katu, supaya dang kita akui juga kamu dua pe wawasan. Ini kita mo tanya dang, ketika mengikuti pemilihan remaja teladan, apa manfaat yang kamu dua dapatkan dari kegiatan baru-baru ini? Kalau dari pa kita banyak sekali, dari mulai karena di kegiatan pemilihan ini torang dibina, jadi pokoknya dari torang pe cara berbicara musti bagimana, cara duduk, cara berjalan, pokoknya banyak sekali no yang torang da dapa manfaat-manfaat. Deng kalau dari kegiatan sini kan orang tua le pasti ikut serta to. Oh, iya. Pas torang pulang di rumah, kalau dari kita pribadi ya, pas pulang di rumah orang tua so banyak perubahan no, yang tadinya dang rupa bagimana e, orang tua kadang nda percaya karena so lia to kita so ikut kegiatan di remaja teladan. Jadi, oh iyo, kata Angie bagini, bagini. Iya, banyak sekali perubahan. Rupa yang Willy da bilang no, dari torang pe cara duduk kan dilatih to. Iya, iya. Cara duduk, cara mo berbicara, cara berjalan saja pun dilatih, begitu. Pastinya katu dengan orang tua. Ngoni dua pe orang tua dang. Pasti bangga, apalagi ngoni dua ini dia pemenang, kang, finalis dari Aso atau Usei, Remaja Teladan GMIM Moria Tountu. Oh iyo. Kalau menurut ngoni dua dang, teladan itu seperti apa kalau menurut ngoni dua? Kalau dari kita sih, teladan itu yang pasti dari depe tutur kata, depe perilaku sehari-hari, depe cara berpakaian, to harus sopan-sopan, depe cara duduk. Dia dang, teladan itu kan sama yang torang mencontohkan contoh yang baik to for orang lain. Jadi teladan itu dang bukan cuma sekedar, oh, ngana iko kegiatan, kelar itu sudah, nda. Jadi teladan itu sampe torang besar no. Torang harus menunjukkan contoh yang baik dang. Kalau dari cara mo berpakaian itu harus sopan, sopan. Mantap. Di mana pun torang pergi, di mana pun torang berada, bukan cuma di lingkup gereja. Yang pastinya pertama-tama yang torang harus jadi teladan akang itu kan di keluarga, karena itu yang paling utama. Nah, kan rupa torang lihat, torang tahu bersama to. Banyak di luar remaja-remaja, apalagi pa torang pe jemaat ini dia to. Iya. Dorang nanda jaga aktif. Kira-kira dang, bagimana dang ngoni dua pe pendapat? Kiapa sampe dorang nanda mengikuti ini pemilihan remaja teladan ini dia? Kalau dari kita sih, ada no beberapa ta pe tamang-tamang dang yang batanya dang pa kita, "Angie, ngana da iko remaja teladan ini, apa dang tu ngana da bekeng di karantina atau di depe, kan ini ada depe step by step to, sampe di malam final. Apa dang tu ngoni da dapa-dapa di karantina, terus tertulis deng tes wawancara." Kita bilang no, di karantina sih yang paling besar depe penilaian. Iya. Ngoni di situ mo dibimbing, ngoni pe cara semua no, cara makan saja pun musti mo se abis. Jadi banyak no sekali pembinaan. Dari yang di rumah ngoni tu malas makang, di karantina pokoknya banyak perubahan no. Sampe ngoni pulang, bahkan ta pe orang tua saja dang kadang, "Ih, bagimana ya, rupa dang ada dang perubahan," begitu. Jadi dorang, kalau dari ta pe tamang sih, dia bilang, dia kata, kan dia tanya tu, "Kiapa ngana nda iko dang?" Begitu. Iyo. Dia kata malu, tako tu kaka-kaka pembina. Kong ta bilang, "Kiapa ngana mo tako dong, ngana batalang orang." Iya. Iyo, iyo, betul, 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 Bang. Mungkin dorang pe keberanian dang, dorang belum dapat tunjukkan, kong kita bilang, "Nda apa-apa kan, torang di sini le kan kaka-kaka pembina kan baku kenal tu deng torang, baku biasa." Iyo, iyo, iyo. Itu kalau dari kita. Kalau dari kita sih mungkin dorang masih malu dang, masih tako. Mungkin dorang kira pe pas mo iko ini dang, torang so musti jadi teladan, memang musti jadi teladan. Padahal torang le da iko ini bukang, memang torang bukang orang yang bisa menjadi teladan sekali dang, semuanya butuh proses. Iyo. Mungkin dorang masih tako. Apa dang depe tahapan-tahapan yang ngoni so lewati selama mulai dari pertama sampe di final, tahapan-tahapan apa yang ngoni da lewati? Kalau untuk pemilihan Asosiasi Remaja Teladan, itu pertama torang mo iko tes tulis. Oh. Jadi di situ tes tulis itu kayak ujian ulangan di sekolah, dang. Jadi torang mendapat kertas ujian. Nah, di situ ada no berapa pengetahuan yang dari sekolah torang so ja dapat, ada matematika, pengetahuan umum begitu. Pengetahuan umum. Iya, iya. Nah, ada sebagian rupa dari sejarah-sejarah gereja, kapan berdirinya GMIM, visi remaja, misi remaja, begitu. Tentang, pokoknya tentang pengetahuan Alkitab, deng ada tentang remaja GMIM le. Iya, tentang remaja lagi. Kepribadian pun ada di situ. Setelah tes tulis, ada tes wawancara. Ini no, rupa bagini no, dorang mo tanya-tanya akang, ada juri yang mo terbagi di beberapa pos, rupa ada, kalau ada pos pengetahuan Alkitab itu dari pendeta, pokoknya mo wawancara. Iya. Habis dari wawancara, so mo maso tahap karantina. Jadi karantina itu torang tinggal di gereja, nimbole pulang rumah, nimbole pegang handphone, cuma bole bakabar pa orang tua. Iya. Mar ada itu depe waktu. Ada depe waktu, dang. Jadi selama ini berarti nda pegang HP? Nanda. Nah, itu tinggal di gereja? Waktu karantina selama 2 hari kan torang di gereja. Iya, 2 hari 1 malam. Kong nimbole pulang mandi di rumah. Jadi musti permisi pa jemaat-jemaat yang ada di sekitar gereja. Oh, di sekitar gereja dang. Karena mandi kan ada depe waktu le to. Iya, iya, iya. Contoh dang 30 menit mandi, kan torang katu mo cari-cari le to rumah. Ada yang mungkin katu dong da pake itu kamar mandi. Jadi torang musti permisi no dulu, kalau dong kase torang mandi no di situ. Nah, setelah karantina itu so mo malam final no, itu depe puncak. Itu torang so mo, oh iyo, talent show sebelum final. Iya. Talent show, torang tunjukkan bakat, bakat terpendam dari torang, boleh menyanyi, rebana. Pokoknya ngoni pe bakat nih yang torang, apa ya? Rupa torang kan di tim pelayanan ada banners deng rebana. Iyo, iyo. Itu yang torang da pake. Habis itu langsung masuk malam final, itu yang langsung mendapat penghargaan. Iya sih. Ah, kan ngoni dua katu to yang maso final dang. Kan tentunya katu ngoni dua ini yang jadi pemenang. Cuman yang jadi pertanyaan pa kita, di malam final itu dang, kan ada berapa dang pertanyaan dan contoh-contoh seperti apa yang juri mungkin sudah tanyakan pa kamdua? Kalau di malam final, dia ada, kalau masih Aras Jemaat itu ada tiga juri. Jadi ada juri kebudayaan dan pariwisata, juri pengetahuan Alkitab, deng juri tentang remaja GMIM. Kepribadian. Kepribadian dang rupa remaja. Jadi mo ada no rupa kalau di pariwisata, depe contoh-contoh rupa kan torang di bahasa di Pasan to, rupa dong mo tanya tau bahasa Pasan atau tentang pariwisata-pariwisata yang ada di wilayah, begitu. Kalau pengetahuan Alkitab tentang Alkitab no. Habis itu pendalaman Alkitab no, gitu. Habis itu tentang remaja, kan? Kepribadian remaja. Masa itu? Kong ta mo tanya, apa dang yang ngoni dua rasa sulit dalam mengikuti ini pemilihan remaja ini dia? Selama mengikuti dang? Kalau dari kita sih, itu no depe kesulitan kan torang memang harus berubah tuh, karena torang iko kegiatan ini bukan cuma iko ngoni dapa penghargaan sudah, nanda. Iyo, iyo. Torang kan harus ada perubahan tuh, karena torang kan di karantina, dibina tuh, iyo, gimana cara dang gitu. Jadi yang pas depe kesusahan itu no, torang harus mo berubah. Yang tadinya pang malawang pa orang tua, torang kan harus berubah tuh, so nimbole mo malawang. Itu no kalau dari kita. Oh, memang itu banyak perubahan yang ngoni dua alami dang kan selama mengikuti ini dia. Orang tua yang ada anak remaja di rumah, usahakan kase iko. Ternyata ini memang merubah dorang pe sikap, dorang pe cara berpikir. Ibu-ibu atau mama-mama yang ada di Letung, kase iko dorang ngoni pe anak-anak supaya co lia pa ngoni, pa dorang dua dang. Ternyata banyak perubahan yang dorang dua ada alami, kang. Jadi ini SMP, Iya, di SMA. Di SMP mana ini dang? Kita SMP 2 Ratahan, paling banyak orang kenal. Kalau ini? SMA 1 Ratahan. SMA 1 Ratahan. Oh iyo. Untuk usia remaja tuh ngoni dua ini dia dang. Ngoni dua kan pastinya so iko di pemilihan ini, dia ada depe lika-liku. Yang kita mo tanya ini, ngoni dua pe motivasi terbesar apa yang ngoni dua sampe suka mo iko di remaja teladan ini? Kalau kita sih sama no deng yang Yuli da bilang tadi, dang, karena lia tu di luar sana wilayah-wilayah, dang, wilayah, bukan selain wilayah Pasan to, da babeking kong rupa bagimana ya, dorang dang, torang termotivasi for, karena dorang so jadi teladan to, banyak dang perubahan yang dorang da alami, kong kita bapikir, sapa tau kalau kita ikut ni kegiatan boleh mo ada perubahan to, supaya dang nyanda mo dapa-dapa marah terus di rumah. Oh, iya. Begitu, no. Kan ngoni dua ini baru umur 13 dengan 16. Pa ngoni dua pe umur ni dia kan pastinya ada hal-hal tersulit dang untuk menjadi seorang teladan itu. Bagi ngoni dua pe pendapat, bagaimana itu? Kalau dari kita, kan torang menjadi teladan, torang musti berubah. Iya, pokoknya di mana pun torang pergi dan berada, musti, rupa kalau misalnya ada torang pe teman yang salah atau apa, torang musti togor. Rupa torang dang jadi teladan ada bagi dorang, rupa togor, mar lain kali dorang dang jadi bilang rupa, "Ah, lain kan rupa sok suci." Ada. Oh, begitu, ya? Rupa di pa kita no, kan kita kan masih, sebenarnya masih terlalu kacili itu. Iya, banyak orang nda, "Ih, ngana masih kelas 7, ngana so jadi UC," gitu. Kalau torang kan di, apa, di karantina so to diajarkan bagaimana cara torang mo berteman, torang mo rangkul pa dorang dang. Karena kalau torang tegur pa dorang, itu sama deng torang menunjukkan kasih pa dorang. Kalau torang nda menunjukkan kasih, kan torang cuma mo se biar to, "Eh, se biar jo ngana beking ini, ngana beking itu, ngana pe diri dang." Mar kalau torang butul-butul bataman deng dorang, torang mo menunjukkan kasih, ya itu no depe cara torang tegur to, karena dorang kan so salah, gitu no. Oh. Nah, mar, kalau untuk apa dang? Untuk kesan yang ngoni dua dapatkan di selama ikut ni dia? Kalau dari kita sih kesan, jujur nda nyangka skali sih mo tapilih, karena mo lia dang dari pandangan orang lain dang kita pe, apa ya, rupa tamang-tamang yang da iko lagi dang ini dang, kan ada yang depe wawasan so luas to, karena so SMA. Kita kan masih SMP to, kong jadi nda nyangka skali sih. Mar depe kesan yang pasti sih senang, bersyukur pa Tuhan. Gitu deng orang tua dang, pasti kan torang masih bangga itu orang tua. Iyo. Kalau dari kita sih bangga deng bersyukur deng tu ta pe kesan selama iko ini, dari mulai karantina, kan torang bilang dari pertama torang dibina trus, diajarkan trus, mar selama di karantina nda selalu torang pokoknya ada dapa togor dang. Pokoknya di karantina ada tu torang mo asik-asik, mo bermain games. Iya. Pokoknya banyak dang tu torang pe kegiatan yang asik dang di karantina, ta pe kesan. Jadi mungkin ada, mungkin dari ngoni dua dang, ada yang mungkin ngoni dua mo pesan untuk teman-teman remaja di luar sana bagaimana to? Kalau dari kita sih, rupa tu tadi bilang tadi, ta pe tamang to. Kita no da bilang pa dia, kan ini kan torang karena so awal, so mulai tahun ini, tahun depan kan pasti mo babeking ulang to. Yo. Tadi bilang pa dorang, tahun depan kong ngoni musti iko, karena mo iko remaja teladan kan memang no katu, kalau ngoni beking salah, kaka-kaka pembina, penatua, tim-tim kerja yang ada kan pasti mo tegur to, karena rupa itu no yang ta bilang, kalau torang tegur pa ngoni, itu berarti torang menunjukkan kasih. Mar kalau torang nda tegur ngoni so salah, ya berarti torang se biar dang begitu no. Jadi kita bilang, ngoni harus lebe memberanikan diri. Karena kan torang kan samua baku kenal to. Iyo, iyo. Jadi ya, itu no ta pe pesan, lebih memberanikan diri. Itu pesan untuk teman-teman remaja. Kalau untuk Aso bagaimana? Ta pe pesan hampir mirip. Jangan takut untuk memulai, berani untuk berproses, jangan takut berproses, dan selalu belajar, dan selalu mengandalkan Tuhan. Berdoa terus. Berdoa terus.